Hati akan tenang dan bahagia jika kita selalu merasa cukup dengan apa yang kita punya dan bersyukur dengan apa yang kita terima. Karena kebahagiaan sejati bukanlah tentang memiliki segalanya, tetapi tentang menghargai apa yang ada. Saat kita bersyukur, hidup yang sederhana pun terasa penuh warna dan makna. Hati yang bersyukur selalu menemukan alasan untuk tersenyum, meski dalam kesederhanaan. Merasa cukup bukan berarti berhenti bermimpi, tetapi berjalan dengan penuh kesadaran. Syukur adalah doa tanpa kata yang menunjukkan kebahagiaan jiwa. Bersyukur membuat kita sadar bahwa kebahagiaan seringkali ada di dalam hal-hal sederhana.